gaviota. En la transparencia de un cielo oscuro, agazapado en el secreto de la noche, un susurro hipnótico transita mi mente, y candente tu nombre arrumba por las arrugas de mi frente. Se filtra en mi pensamiento y se retrata en la retina. Te imagino y te deseo, compañera de azares, navegante de las sombras de mi noche. El fulgor de tu cuerpo me acompaña. La melodiosa armonía de tu alma me canta baladas de sirena que embriagan golpe a golpe los latidos de este viejo corazón. Cuando leo las pinceladas que trazas tu ser sensitivo, dibujas y perfilas la ansiedad de tu espíritu y esa marejada de letras y emociones me embauca, me empapa, me riega y alimenta. Necesidad del hambriento de comer el pan que le alimenta. Comparto contigo el espíritu emocional del sentimiento y navego en el mismo mar que enfrenta al hombre al conocimiento. Con la misma vela y el mismo viento. Esa brisa marinera que nace del espíritu, ese viento fugitivo que cauteriza el alma, te siente en lo más profundo de tu esencia. Me alegro a tu pensamiento, a tu creencia, a la fuerza de tu espíritu, al movimiento de tu cabeza, a tus ojos, a tu boca, a tu mirada y hasta al revoloteo de tu falda. Dejándote libre en tu vuelo sibilino, tú, magistral gaviota, discípulo de Juan, quien pudiera volar contigo, ser el aire que te sustenta, o esa pluma timonera que traza el rumbo de tu mar infinito. Quien fuera luna para verte, el sol para acariciarte, el mar para poseerte y una ola para besarte. En la transparencia de mi cielo oscuro, agazapado en el sigilo de la noche, un susurro me grita tu nombre.